Sama zakat atau tidak dari zakat fitrah tersebut? Terima kasih, ya Allah. Terima kasih. Tukar guling itu kalimat baru, pengganti jual beli. Digunakan untuk mengelabui. Karena meunyoe peubloe hanjeuet lagée tabeuet bunoe, ibalek kalimat laén, tukar guling. Kon tanoh jigulé keudeh, tanoh jigulé keunoe kan. Tukar guling kan melalui péng, sama dengan peubloe. Lagée bahasa Aceh tuka keunan, padé bijéh ngon padé biasa tuka. Padahai peubloe nyan harus sama berat, sama harga. Tanggong jawab tanoh wakaf nyang hana produktif lé, nazir. Maka nazir oleh KUA berhak geupecat ganti laén bila tanoh wakaf hana produktif lé. Imam dan ureuëng baca Quran meunyoe itamong lam seunéh lapan, baru jeuet teurimong zakeuet, kon karena imamnya dan qarinya. Ureuëng baca Quran hana rhoh, ureuëng dayah imum tarawih hana rhoh. Cuma mungkin karena jameun hana gaji Teungku Imum. Geucok keubijaksanaan lé ureuëng tuha gampông, geucok. Meunyoe geutanyoe na ata droe keupeue tajak reupah ata fakir miskin teuma. Kon gura geutanyoe. Nyang gura na keujadian, nyata kali lôn peugah silapeh bunoe. Oh, kana fitrah di meunasah kan hana geutu'oh weue. Nyang beutôi saat hana geutu'oh, imum dan tuha peuet, meunyoe mungkin tuha lapan jak bak sidroe teungku. Jak meurunoe. Nyoe kon geusie kaméng-kaméng mungkin saboh lom meunasah. Ngon pakat tapi jahé kan ka gura. Hana ileumèe sidroe, adak na ureuëng jak beuet, ka hana rhoh keunoe ka wéh-wéh. Baroesa bak ka beuet, ka kelas 7 hidayah. Hana geupeuroh, karena hana saban ngon nyan. Level hana saban. Aneuk miet nyoe ka malém, cuma aneuk miet bunoe. Oh, ureuëng gampông nyang tuha peuet tuha lapan jahé. Kan nyoe mupakat. Hasil bak mupakat karena ka jula malam, geucok keusimpulan lé tuha bacut hai meunoe mantong na. Malam pih ka jula, soe nyang na mé, soe nyang na mé fitrah meunasah keu ureuëng nyan taboh. Kon kala ka gét na. Soe-soe nyang na mé, keunan catetan soe nyang na mé. Hei, ureuëng nyan mat bang, cok fitrah keu ureuëng lom. Hadé. Jadi, nazir nyang ka hana berfungsi, tanoh wakaf terlantar, hana geucok bak meusidroe ureuëng pih untuk diusahakan na hasil, nyan lé KUA. KUA nazir nyang tertinggi untuk tingkat kecamatan. Geuhôi geunaseuhat ilée. Nyang gét jih langsung pecat ju dih. Meunyoe ka na laporan, ka meuthon-thon tanoh wakaf hana fungsi. Saban berarti imum hana hak untuk cok zakeuet fitrah sebagai imam tarawih, meunan cit ureuëng beuet Al-Quran, kecuali kedua-duanya ditamong dalam seunéh nyang lapan. Terserah panitia. Sebelum lôn tuan bacakan pertanyaan yang itamong dalam kontak kamoe dari jamaah, apakah na yang ingin bertanyakan kembali kepada Abu? Kamoe silakan. Silakan, Abu. Bismillahirrahmanirrahim. Memang nyoe dalam surah Abu, tapi bèk resah masyarakat. Dayah nyoe asai meuteumé masyarakat, aneuk batée. Sebagian ureuëng-ureuëng kaya, óh raya Adha na geujok keureubeuen. Nyoe keureubeuen nyoe fakir miskin. Na rumoh peuet boh. Di gampông nyan na rumoh 76 boh, lagée-lagée meunasah nyan. Sama rata tabagi. Pakiban huköm Di ureuëng nyan nyang tabagi nyang hana hak teurimong. Di Fakir Miskin dua saboh. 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 Nyang keudua, di Keumbang Tanjong nyoe khusos na tanoh yayasan ataupun na harta yayasan. Jelas? Neudeungoe beugöt. Kadang-kadang ka padum thon teupendam. Hana pengumuman sapeue. Hana umpat. Di aneuk miet nyoe meunyoe maté ureuëng tuha nyan tai umpat. Peu kheueh harta yayasan nyang dari hasilnya? Meunyoe tapeudong PHBI, Panitia Hari Besar Islam di Keumbang Tanjong, baik Nuzulul Quran, Isra Mi'raj, Maulud, jeuet tacok bak seudeh harta kekayaan nyan. Sekian, Ibu. Mohon jawaban. Terima kasih. Terima kasih. Nyoe kurban beda ngon fitrah. Meunyoe fitrah geuyue jok antara laén keu fakir miskin. Kurban jeuet geuteurimong lé ureuëng kaya. Beda bacut. Ureuëng kaya han geumilék, geupajoh jeuet. Ureuëng fakir miskin geumilék, jeuet geupeubloe. Beda bacut. Ada bacut jeuet keu raya jeuet beda. Tanoh yayasan, nyoe payah tanyong ilée yayasan peue. Dalam akte yayasan na teutuléh penggunaan-penggunaan kekayaan yayasan. Meunyoe teumasok hinan untuk merayakan hari besar Islam, boleh. Meunyoe hana, tidak boleh. Karena na yayasan untuk panti asuhan anak yatim mantong, dayah mantong. Hana rôh merayakan hari besar Islam. Payah kontrol nyan ilée. Ya, demikian. Baik, terima kasih. Kamoe bacakan kembali pertanyaan-pertanyaan yang ditamong. Yang pertama, Abu, apakah seorang anak yatim yang kaya raya pantas menerima santunan dibandingkan dengan seorang anak yang masih memiliki kedua orang tua tetapi fakir? Mana yang terlebih aula untuk kita berikan sumbangan? Yang kedua, na sidroe ureuëng wakaf tanoh untuk masjid, namun dari pihak nazir ataupun panitia geulakée surat atau akte dari tanoh tersebut. Kemudian tiba-tiba tanoh nyan geuwakaf keu lembaga yang lain dengan alasan panitia lembaga tersebut titip urus akte tanoh. Pertanyaannya, Abu, keusoe nyang beurhak tanoh nyan menurut hukum Islam? Nyan ilée Abu dua boh. Terima kasih. Terima kasih. Aneuk yatim yang berhak mendapat bantuan yang fakir ataupun miskin. Meunyoe aneuk yatim tapi na harta droe, hana layak untuk tabantu. Karena hana otomatis watée kheun aneuk yatim hana takuna. Karena nyang ka pasti hana bapak. Watée geupeugah definisi yatim, saghirun la aba lahu. Masih kanak-kanak dan tidak ada ayah. Keu na harta boleh jadi na. Ayah nyang hana, harta kadang cukup le ayah jih watée meuninggai, berarti aneuk yatim nyan kaya, hana perlu bantuan. Nyang perlu bantuan meusapat yatim, fakir ataupun miskin. Peue ka lheueh geulapai wakaf? Kiban pertanyaan. Ka lheueh geuwakaf, cuma hana soe peugöt surat. Oh. Gohlom geulapai. Oh, meunyoe gohlom. Meunyoe gohlom berarti mantong milék gobnyan harta nyan. Ho nyang ngeucok, sah-sah saja. Keupada saboh jihat hana soe tanggong surat akte, keu saboh teuk mauquf alaih geutanggong peugöt akte. Meunyoe gohlom pernah geulafaz wakaf, sah-sah saja. Ho nyang ngeucok. Cuma hana mangat ngon ureuëng pertama mantong, ka hana mangat. Nyang gobnyan mangat bak cok surat. Ureuëng jih nyang item peugöt surat kan. Nyan meunyoe trok keunan hai timang beumangat mandum. Teuntée bak tacari mangat geutanyoe na nyang sakét sidroe.